Wel, mae'r capel yn 200 mlwydd oed. Gaethon ni ddathlu hynny llynedd oherwydd oedran y capel. Rhyw 12 mlynedd yn ôl, mi ffeindio ni bod y llawr wedi pydru. Ac fel eith wedi edrych yn fanylach, oedd y llawr i gyd yn wael iawn a rhaid mynd i wneud rhywbeth. Dyn erbyn hyn mae gyda ni adnodd sydd yn gyfforddus iawn. Ac yn gallu cael gwasanaethau o sgwrs crefyddol, achos hwnna di prif ddiben y capel, ond pob math o weithgareddau arall hefyd. Benderfynodd y pwyllgor bod ni'n gwneud cais am gyllid Grymuso Gwynedd i gael grant cynyddu defnydd o'r capel a meddwl am wahanol brosiectau fydd yn helpu ni i ddygymod efo costa tanwydd a trio symud i gyfeiriadau mwy cynaladwy yn ei solar ac yn y blaen. Felly, da ni'n trio gweld y capel fel ased a cael llawer mwy o ddefnydd ohono. A wrth wneud y cais, mi roeddon ni 4 prosiect at ei gilydd. Yndi mae'n gapel a dyna ydi o, mae'n dal yn gapel. Ond mae'n fwy yn y capel yn y ffaith bod mae pawb, bob darn o'r gymuned yn gallu dod at ei gilydd a dim jyst i addoli, ond jyst i ddod at ei gilydd a cael sgwrs, cael dal i fyny efo pawb. A dwi'n meddwl dyna pam dwi'n mwynhau dod yma a dwi'n mwynhau dod ar plant yma ers nhw'n blant bach. Iddyn nhw cadw di'n nabod yr pobl yn eu cymuned nhw lle, yn cymysgu fo'r ifanc, ond cymysgu fo'r ei hun hefyd. Ydyn nhw, mae'n bwysig, mae'n adwy. Mi drefnon ni wyl ddrama, mae honno di bod, dros 2 noson. Oedden ni'n brysur iawn dros y 2 noson yna, ac yna ni bob math o bethau yn digwydd. A pwrpas yna oedd rhoi'r lle ar y map a hyrwyddo hynodrwydd bro. Oedden ni wedi prynu drama, comisiynu drama'n hynna'n am y capel, a felly oedd o'n gyfle i dynnu sylw at y lle. A wedyn yn ola, da ni wedi prynu darn o waith yn edrach ar sut mae y capel yn cael ei wresogi, y defnydd o drydan, a sut allan ni edrach i'r dyfodol, a wneud y lle'n fwy hunan gynhaliol. A dyna oedd y cais, a fuon ni'n llwyddiannus. A felly mae gennym ni 4 grŵp yn y pentra yn gweithio ar bob un o'r prosiectau.